Haleluya, haleluya, praise God. Fanya uamuzi, make a firm decision ya kwamba wewe hautajinajisi na mambo ya dunia, ya kwamba wewe utajiamulia Mungu, ya kwamba utafuata Mungu, ya kwamba utafanya mambo ambayo yatampendeza Mungu, mambo ambayo yataletea Mungu utukufu. Let it be in your heart. Kama Danieli vile alivyosema kwamba mimi mwenyewe sitakubali kujinajisi na chakula ama divai ya mfalme. Akapapa katika moyo wake ya kwamba hataweza kujinajisi kwa njia hiyo. Akaamua ya kwamba mimi kulingana na vile nimejuana na Mungu wangu, kuna mambo siwezi nikafanya. Kuna vile siwezi nikakubali kufutiliwa, hata kuvutiwa na mambo mengine, maana Mungu ninampenda sana. Hallelujah.